mai Tina ea olo walofa Uolai Tina ea Tina pe leina Tina ea esililo menina Tina ea Tina pe leina Tina ea esili oe ia itza Tina ea esili oe ia itza Io senteu fumala au Nessa sana mai Oh ao Mafana fana Wa ifusi mai Oh folina Na lelehi Wa isongi mai Tina ea olo walofa Uolai Ao ono whanofopea na wao i lo maa inga malutina le tasi aso. Ono o whaile sa manatu whapea i a te ao. Masa o tusi na i rosa tusi, ma tuu i lunga le lau lau. Ai o al pese atu mal whale. Ma ina ua taunu o mailo tina i le whale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo au ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi i asa uma, e 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāna. O lo tai ina lo tau tai tai au uma, e 2 tāna.
Molo te wino moe ngai tai au uma, e tālau. Male au whai, e se furu male lima tālau. Ina o te fo i atu i le whane. Ua le ai lo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. E le ai se te tonga. Sa o whaasusu ma fufanga ia te oe. E le ai se te tonga. O te moe tau langa i po uma ma whaama whanawhana ia te oe pe a manu lu. Ma o te talo mo oe. E le ai se te tonga. O te pula fo'i le ao atoa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. E le ai se te tonga. Sa o whaalava lava ma tu inatu oe le a onga ma tu tongi laua onga. E le ai se te tonga. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa. O lo malosi ato e tausia i oe. Lo utina o le tumu i le anga lo fa. Vea oe ma whaola i le ainga. Te le whaafiti pua puanga. E ngalo whapewhea i le tina. Na whanau lana tama male tinga. Matau le alofa e iona foa i teimi o pua puanga o umatai lilingi mai lo manuia i lo utina. Tina ea, ka ngale tele o loa lofa, sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au i nei o wola. O le nei o mawai le nei sa o le tonga, ai pa ngā lea lo wa lea ma lo mai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga mai. Tai lona lofa ai tuina te foi lona ola e whetai ai e mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa mai
Ia, o te mua no whātulau. Tulau le ka le sio fio le tato whaolo Iesu Keriso. Te mua foi o no whamalo, whaktai e fio mai. Ni tai au i le tio sao nino le mātou tina. Ia, o le porkalama le kātou waso i o lela a mataatunga tua vanoa. I iso le mātou a ina e whaina la tō muri mau. Ia, ona whaasola atu la ia le lau tele. Le nganga whalea lava, aftai. Momo lava no whatalo whatele malu tato pot ma fiele ni tula. Le swafa man malo Iesu Keriso. Whaktaio no tō wapio mai tato. Whatasia i le toi aso fia lo matutina. O Talaleu Filipina Stowers. O lo ingoa o Jacintus Murphy. O lo tina o Talaleu. O na matua. O Fuitupu leota, o lontina, o wau pu e mai. No sula ia mai leo o lo tama o Petelo Maka Stowers, i lo tina o Talaleu Filipina Stowers. O na mau ai leo mātou e tos fululua. O Emma, o au, Kalolo, Paulo, Anava, Veronica, Pio, Sophia, Akenese, Peter, Ivan, and my sister, June. Olotina, it was allows Malelua Anna grandchildren. Our great-grandchildren, it's allows the fulu. Our great-great-great-grandchildren, it's all. Ola mo maule nei tu la Olotina. Olotina, ostangatai. Ne mana o se ne pali tunu. A ele fai se mea i lele. Ia wa af. Te leo ona wa mato maua mai le mato tina. Wa o inai mato whanau. I le tū, maranguru. Ai mai se, o le kalesia, mal whawhenga iai. Malau tele o tangata anu. Mam, mātou te alolofa tele lawe awe, mātou tina. On behalf of your other grandchildren and great-grandchildren and great-great-grandchildren, Mom, they send their love for you. Yaman yellow malanga Mom. Faktai love.
e mua no whatulou Eucharistia. Whatulou atu fo i le pa ia ma le malu ua whio mai. E meise le tamā ma le tina ti akono ma le whautua. Ma whainoa ue le matotina ia pio. Oa ue lona fitu mai le pito iluna o le whanau. A Talaleu ma Filipina Fuitupu Stowers. Le la whai atu sa umuri mau i le matotina. Tina alofa. O se tina e anga malu. Ai sa wā. I le fefe foi i si tangata. Pe a whaisa na whamatalang. E fia lavo ia i tamaiti. Lana grandchildren. Mga great-grandchildren. E whamau popo fo'i e le tina. Taito o lua o ana grandchildren. Mai mātou uma. Ele popole alo mtua pe le poai ale tu ainga. Tangata pe tupu pe walalo pe e vai ale pule a Talaleu e whaatonu ai le toa lua po ole o se o mātou nei ma mātou grandchildren o le ala ele tele si whamtalanga le anga wa alu foi le pō ma le au o tam fai le aso Talaleu. Ai pe o nai ma natunga lea ma memories o lo matua. Ai o se tangata alofa e fai ainga, e fai nuu, e loa pā ma tangata. E pio o se mori mau pupu lea a pio mo le tatou awhia ma le tatou ainga le ni yasu. Ia whatasi mai lea nganga o le tua ma alofangia lea nganga o le tina ia Talaleu a wā ona toi taimi. Vai ale nei mori mau i le suafo Yesu. Amen. Alofa Samoa. Ia. Alofa foi ke malu. Poto le nei mota. Le tua. Alo lava faftai. Fio mai. Sala mai au. Io wa ule. Tamaluna lua.
matina. Lai kiki umaloa o le pepe le matoaina o June. So fai so moli mau langa le fai so moli mau New Zealand. Mako kinga. Ia lo swafo amitua na e Ivan Stowers. Mafau le mato mafutanga martina. Ia so uma lava. Ua maleuso tol papa i New Zealand. Ma ngava loa ma ua e uma ngaluenga le aso. Ate ua e asin matinai i langa fale. So ele ngalo lava se matatua fai ma le mea ai. E fiwa fai kulom kua maam leo. E fia ai. E fai ma le mea ai e mako o lua le fale. Ai le ai ya. Okay, vai le iska ka fa mai. So le wat pai e ali. O fa ila o kasi lo ai o le fa lua. Fi wa fa ma ki nga le lu fa ia. Kali ma lo e kali ama o le me ai ma. Al me ia fa o ma lo me ai. Ai o ma me ai. Le nga lo fo il ma ki nga le. Mai au le ngalo le loku le afsa. O le loku wa ave kameki le loku. Fa apa kisu fa ave kameki faila ko baptism. Faila lo salio ma le divine mercy. Ya o ma ko le ala o le tua. Na lo fale ya ma to. O foi il temi o la o to otto matinale muina le fai ko esa val o que algo é assim o fale a sala ko maka nita fia lo makua pe ai wo la ku e o le me ai foi ai sau no foi lá lo fai ka lo ku ia fai me ai ke le ho o nga maki nga ya ma ko me se ma o me uso ma fa kasi ai fa kai lava mam le ngalo lo o inga ke o fa Mangwil malanga mam. Kalau mo mako, ia mo se lo kile pae. Awe le langi, mas kako faolo Yesu Kristo. Mangwil malanga mam. Faftai lava, wale anganga faalo.
Good morning, everyone. My name is Kylie Stowers, wife of Peter Stowers. Talaleu was my mother-in-law. I was raised Mormon, and when I married my husband, converted to become Catholic. Talaleu was my first teacher of the faith. She always guided me with both kind and harsh words. And I went on to enjoy a lot of work in our parish. And the thing that always will stick with me is her advice. She'd always say to me, Kylie, you do nothing. And that was enough to keep me humble. And I thank you, Mum. I thank you for the gift of your son to me and accepting me into your family. I thank you for your patience and understanding and the teachings that I never received from my own family. Mum, I will continue to carry your teachings in my heart, and hopefully one day will be able to share them with my children. And while I had this opportunity, I wasn't going to say it, but I was the favourite grandparent. So, Mum, thank you for everything. Thank you.
Hello, everyone. Thank you for coming today. My name's Emma Bartley. My mom's Veronica, my dad's Derek. I'm the oldest out of my siblings, out of my brothers. I've got 4. There's me, my brother Christian, Giovanni, and then my 2 youngest, Sebastian and Devon. He's not here. We were the main caregivers to Nana. We were the ones that were with her from the beginning to the end. And just me and my brother Giovanni, he's here now. Nana was a hard lady. Eh? She's very strict. She doesn't like something, you get the hidings. Every Sunday schools, if you go to Sunday to church, and if you don't get anything, she'll say you. And I also loved her smokes. She always call out to us to come and light her smokes. That was the only thing that kept her going and kept her happy, put a smile on her face, always telling us, "Felak ka pa'a, kukumalak ka pa'a. Ema, o fea Ivan, Billy Ivan, may sak ka pa'a, be Billy Pekelo." So I know she loved her smokes. Home doesn't feel like home anymore. Our house feels quiet now. No more runnings. No more early mornings or late nights. No more changes. It's just so different now. Everything feels quiet and slow. I'd like to say thank you to Mama for all the teachings, all the hidings that you taught me. I'd like to thank you, my brothers as well, especially to my mom. For all the work that we've done as well, for being patient. And if you're watching Darren and Bashan, I got you. I'll say bye for you. I'll kiss Nana for you. That's all for me. Safe trip, Mama. I love you. And I'll see you someday. Thank you. Morning.
name is Ida. My mother is Jacinta Murphy. Her mother is Talaleu Filipina Stowers, my grandmother. There are 11 of us from Mum. And we only had one grandparent that we met. This pillar. I haven't been home to New Zealand for such a long time. I haven't caught up with my grandmother for such a long time. Grandmother has taught us so much. Each and every one of my siblings. A lot of my siblings haven't seen our grandmother. And when we heard our grandmother had passed, we dropped everything to come here to be with her, which shows the love that Grandma had for all of us was strong. And it stayed with us no matter how far we traveled, no matter how much we didn't speak. The connection has always been there. I want to thank Grandma for all the lessons she has taught us, the good ones and not so good. We have learnt through all of them. It has brought us all together. All our uncles and aunties who we have not seen, or I have not, for over 10 years. Grandma, you did this. I am blessed to have been able to contribute with my siblings to our family home. Something I never thought I'd be able to do. And to be here with all of you to wish our grandma, mum, sister, farewell. I love you, Grandma. Maguila Malaga. Ono whataro whātou le te sofa malo o Yesu Kristo, o tātou ali inu, o tātou whaola, o tātou aulia ele nei aso fōu, o tātou wheloai, o tātou whiawhia, o tātou samina le aso whiawhia le grandma. O aua le longa whao le ngā kupulanga, le whanga o grandma, o lop tina o Emma. O Emma e whanau alo tina o Amelia. Amelia e whanau a. O a umala whanau e to tolu. O sia umuni mau pupu e whiawhai le mamawtanga ma le tina. I le moni ma le whamau ni ola na o inga olo mātou tangata. E vea mani sulu mani la mepa o le lauranga. Le mamawtanga ma lo tina. Sa ola mai ua le ai lo tina, le ai lo tama. Ua paulio se alofa moni na ulangunga. Le upu moni zai ama moni a te au e whai ai lo uolanga ma
fausia ai se tangata fau a wale la sanga o ni o langa whenga tā le tātou te whawhenga i e yaso. Le amata inga o la ua langa le whenga o lo ainga i naina o tu ua lo ainga na whapele tala tina i e tia alu au ine e tui sau a e mativa li lei a e maua li lei au a sa o ine e tui sau ia se me te manga oi alu e sui sa o ine e tui sau i ainga no walu la ia le mo ma fau fe e ola a o sulu ia fe ola a o walu ia pauli ole ainga le tamale tina le umi o matu maftanga o se fulu tau sanga matu mafuta mala ufana o to tolu la ufana o mal malama le o langa sa fa so le tina e tia o lol fin tau le o langa sa nau le tina e tia o ina ia o la yo lol fin o fi ma o pipi ile ali ilang so son sili lo ne tangata ngalu le anga le le tia fa ma na ma me fa finta ita a mai le ita ule fi au tau ita o mea na au mai le lom tuale ita alu tu mo moli ai wa me wa ya na yo lim le se me o te mau alu tu ave le poto na au mai le lom tuale alu tu ave yo o usau ma fe lo ai a fa pera tale ita la mo we tu sai la tala no la fritina no fa pe tu tina o sa o gol me no walu ai fa fitai la vai te o mo me uma o e fa mo e ui lava no vai mo o le lo se ai nga lo le nga le li fa mala malama me o la fa tuanga sa e fa tua ma e ti mai e te a o ta ma futa ai fa pe tala tina e te sa tasi oi ai las e oilia fa tai lava tina i lo wolofa fa mau lo wolofa titi fa itama i lo ni tangata o se o onga fou fo i le o au i le aunga tupulanga i lalo atua le au fa taita ia ai fa fitai lava tina mo me uma e fai am lo ni tangata o se moni mapupu le o le fa fitai a vele tina o se o onga moni e fiso soani le angangole ole ngango le tus pa ia a wa i tato fa malama fu ele le me moni e tato ela le o ongal matua mon le lo fa moni e te a wa i tato tangata ya o se mon mapupu le o lo no cha e ma sha fa na o to ya e mon mapupu le ala tele fa taila mon no Brothers and sisters, talofa. Yeah, let's try it again. Brothers and sisters, talofa. Paftaimul pa talofa. Yeah. Oau o Laura Stowers, sa mai tonu le ainga nei, oau o le tōrua pio. Fia whai fo se moli mau o le tina nei a Talaleu Filipina Stowers. Ona o le filongia ma grandkids a le lomatua, whainga la tō mamala. La pa langi, koe pa Samoa, it would be a mixed one. First and foremost, Talaleu Filipina Stowers,
She was a daughter of God. She's the faithful, courageous. She has a lot of wisdom, very hard but loving mother, a daughter, a grandmother, and a great-grandmother. A legacy that you grandkids should live up to it and try to live her legacy so that it lives on. My relationship with her was it wasn't hard. I understood her. But sometimes she will be mad at me because of my weaknesses. But she was a very loving mother. She has taught me life lessons that I take with me and I use it so that I can move forward and improve as a person and as a mother and as a wife for my husband. O te whawhetai lava le nei tina. E ote pa e te iloa lava lona alofa e manao ia le rei lona ainga. Le matamafutanga I Vaimoso. Na sa wai matu tapa whamo sina taimi pupu. Sa ma whana le ma mafutanga. Ma o te whawhetai a ia moa o ina le rei na ia tu mai a tia. I mawhaiena alu alu I dumalo a inga. Ma I mawhaiena o pei. So mawhai te pei o ia. Ia o tu ma alosi le mea sao. Mawhai le mea monu. A walo a inga ia le rei. I leo langa le nitina. E iei se mau te whiatu I nātu. There's a scripture that describes her life. I was trying to find it. It's in Proverbs 31st, verse 10. It says over here, who can find a virtuous woman, for her price is far above rubies. Se tina le rei, e sili lona tau I loo peanina. Ina ua maliu le tina. Ona mafofaula ia I se si mau I tonu tuspa ia. E summarize mai lona o langa atua. O papea, o ka se mānaia. E maliu le tina e latu I lunga I le rangi. A e saunua mai le tamā. Le au auna le rea ia ma le whaamau. Ulu whale maia I le fia o loa di. Whawhetai mau, mo mea uma, mo lo nau nau ia le rei, lau whanau. Te whaieni mea uma le suapo Yesu Kiriso. Ma lo olo whatele ia te auto. Amen. Hello everyone, my name is Maurice Fruin. I'm the daughter of Jacinta Murphy, one of the 11. Like my sister said, Grandma was our only grandparent, so she was cherished by us. Lucky for people who can have 4, but I think Grandma made up for all of that. I was lucky enough to live with Grandma at some point in my life, and I'd always hear her Radio Samoa in her room. Very loud. The neighbors could probably hear it. And I remember telling my aunties and uncles
I only know how to understand Samoan because of my grandma. She would only ever speak to me in Samoan. And I remember while I'm learning on the Samoa, Grandma would tell me in Samoan, go and get my blue bag. And I didn't know my colours. And I'd go to her wall and all her bags are there, all different colours. And I'd look at the bags and fear for my life that I might come out with the wrong colour bag. But it's that fear that I think helped me learn everything that she taught me. And even when, in the last year, she's so sharp. And she used to always tell me that I'm cheeky, but she got me good. One of the days I visited her, I walked in, and Grandma goes to Auntie Nita, "Oh, hi, Leah." And I said, "Oh, Grandma, it's me, Maurice, your favorite." And then Grandma winked to Auntie Nita, said, "That's our baby." And she winked to Auntie Nita, she said, "I know." She definitely guided us through life with her words and her hands. And her pinches were something else. But every time I saw her, all I wanted to do was make her happy. Even when she was in the hospital, she wanted her smokes. I'm thinking of a plan of how I can get her smokes into the hospital so she can have it. Because then she said, "Oh, Maurice, oh my hukapa, that makes me happy." I said to Mum, "I think I got a plan." Mum said, "Stop it, Maurice, stop it." But with through everything in life, whether it's our parents or our grandparents, sometimes we think at the time things are hard. Why do they say these things? Why do they give me a hiding? But at the same time, I'm so grateful. I'm so grateful for all the lessons that Grandma gave me. Especially when you had to serve people in a certain way and all of that, I always wondered, why is this important? And now we've all come here to celebrate Grandma's life, and I know, I feel like I know what I'm doing because of Grandma's guidance. Grandma never feared anything. She'd always leave her door unlocked. She didn't care, always gave what she could. And I know she's the pillar of our family. I know she is. And now the challenge for us, I think, is to make sure the glue that she is for us, we keep the strength of that glue together. Thank you, Grandma, for everything. Rest in peace. Manuelo Malanga. Ele leile atua. Taibi uma. Ya. Aftai mo le manu taua. Tuina mai. La te matou le wa inga me se foi fanau. Matou te. Kai ai se leo fa tova. Fai foi o matou tangata. Matou te moli ina tu le maftanga o soifua lo matou tina. O te whaatulomu a muale no whaaripa ia le tua. Ai tainane foi le fio mataia, tama le fale, tama whaasasa, une manu le leua, ma le ngoa matua, le patau ave. E le ngata i lea, ma ave ese sa mo o poto, a inga ngalua. O tula iatu, e vea li nei tu la whai ai lo leo whatau wa.
fai ai se leo moli na tuai le mafutanga o soifua mai lo matou tinga ia leo fai langi le fulanga sai tonu foi o le toi pula le fetu na malama ngi ai tu o matou ainga lele wasanga mai apouli o talele le tumoe tu o solo mau mai malai matou le toi vai o matou tina o le tina nei tofisi ngia po ile o vava o mea nei wow o le tama ema o le ulu matua fo ia le lo matua nei o le tina nei foi e ese lona tama tu lo le upu to ia tia ia e pe tia iane o mafuta tu ia pe kelo Stowers o mauai si o ako mai si o anti ia e fatai iuso lo tina matua ngane o lo fa matua pele tumu i le tina o lo mafua iau le tau talatu o aula tama ema e longa lima o tau talatu ma le ava e misia lava le mafutanga fai pea a o soifua mai le nei tina e ai tau malele mai lava le tele o taimi tol te moli mauinga foi tupu mata mali o lo lala mai le nei a inga ngalua e sau lava le tina malonga nganga ele misi li falisa e malosi foi le nei lo matua le divine mercy por kalame fa divine mercy ele misi le crema wa u tonu nei tonu i Samoa ave foi langa lango na iso se tu tino e ala ilona vala wina o ia le tina mo nofo to atasi pe on sa no le li ele ma fai tu o e o matu oti aftai foi le loto to le nei tina le tau aveina ma le tau asaina fast food tau sana o talu nofo tau pou le tau ma fai ngalo matu ainga o tele tupu anga wa tupuna mai le tina nei mau te tau atu tu lou a o fe atu o le so e tau tupu o sala o le tuitonga matoe o le alo o le afingi o le ota to mata tu lou a o fai atu foi o le whanua o meke ia o le tau pou mai whangaloa e fio ai ualo fai ngā ma inga i lua sa whenunu i vau sa le valasi ma le mamalu ia oe ualo fai ngā o le tupu fia ia o whapea leo se langona vai li nei tu la le tai au ele ia mataina le tatu fai ngā lotu o le anganga le misia e lo ulava whatau waa o le matou grandma po le tina whaasino ia te i matou malava sa ai tau malele mai saufa ia siasi mai nei Samoa e a fiasiasia i lava e a fio mai ma to e talatu a ao e asi fu i lai tu o ainga o lo whamuri mai e to i titi la matou i nei ai e pe fia tele lo matua e fio mai ai o mai ia e fai foi si fa longa tai taimi o talavou sa ta fafau sa le mau tonu foi na ngona manatu e ala savalinga fa tangata soifua tanga ile ia se tatu ile fa longa tai matua tu lo sa o fesili le lo matua o te fia tausi ia te oi o e peita iane wa alu lo tina ai fa manuia foi le tua nei mei titi o maua te tonu foi e o to o lala mai si la fia lo fa ta va ala ile wati ngai e fai la o me e masani ona va ai ai pe i tu tino le malo o te fa ta va ai lo lava fa manianga le tua i le tangata fa ta va ele sau le tua tangata mo lunga mau mea sau le tua le tangata e mana o mia la na sosoani pe on tatou poto le nei vaenga le taia e leiso i sa ngā tatou te o le lotu ngā tangata ma le lotu e fio ele li tu foi a te tatou le meo le ola fa masino mea ngā le atua e fai pe on sau noa le tina fa uma la sa so vai ma sa utala le moli mauli tina no fai lo tina tu tonga mato e tala le o te fia tausi ya te oi ai sa tali lo mtua ya tia e ai ni tina i o tafa tamama tina matua sa utali e sa o le lo sa mai o au nga alu e tausi tangata nga fai ai lau tau langa o lea se mea wa e maua ave tausi ai matua na o ia o au fo ilea o fa ua lava mo tuli mata ngau pea la ngal venga ona te fia manuia ia e pangalea ia o le o fa tasi le futia ma le umeli
le ua valaau le atua ua le ia se failoto ua le lea le lau mata e malili le moe fatita ele fo'i le lau ele toli ia le pula fa'i le moto tatou lalafo ia le lagi e mamapu ai tigā amuia ia le valaau ia i le atua a lo'u fa'apena o galue e kalesia na iso te tutino le kalesia ia o le molimauga o a'u fo'i lea e tautala atu o tagaloa i ne liko ga le to'alua lava ma'ua ma lo'o uso sa fa'amatai e lo'u prema mai kele o grandchildren ia lea la ua iai na afua le taeao nei ia e fai atu molimau ia o a'u o lai ai lo'u vala'auina ina utalu matu'aiga e iai o'u fuafuaga taufai pe ona o'u fa'alogo i o'u tamā ma o'u tinā te nofo e auā tae tali tamali'i failauga e ala le faiga o fe'au ma mea o ti ia a lea ua usau fa'amuamua atu lea ua usoli ai le mea nei le mea pa'ia ia o le molimauga lenei vaega o le aso tauna tafimala lau faiga malaga lofagia le ali'i pe ia o le saunoa e tele a mea nofo i tatou i le maota o lona tamā ana leai ua alu ma ave seisi ia ae soia ia manuia aiga galua sa mo o potopoto soifua God is good all the time. Yeah. Ni tau mate po ni tanga tau sa wali mai. O fia e o ia tule to tele ma fa nau o siu tinane. Le van mam stanga matinale. Ole tama. E uso male tama lom tuale. Olo na winga discussion lom tama ma lom tuale. Tele te visa fatafia i mātou. Whanau atu ina rau ene tu tasiale lo nā tali ina o mātou tamā. Ai, na whai ere atua le awala lo mātou whaeroa i e maro tamā. O le o tama tu whine rea. Lo tu leo uno fosol solo ia le ota. Ala tu lo lom tu ale fai ia le ota. Lom tu anane le o tuna. Fai se matai o tama lea. O na fai era lo matai ia sava inaya. E pisili nia la o au o sava inaya. Ala taua, tala mai vau. Mahtanga matinale, e loa tua e solo e asia tu mātou mo lau wha. E rara ua whine, tu lo al manu le tua pala vade ia. E ra tu lo ma tua le pala vade ua whine, whanua tu lo viola la le lo whine. Viola sau! O titilo mai lo tano Talaleu lana atu. Pe whaapea le te leo, mea wholo chakle le mai whalolo. Tangolo talatala.
Se soma isa tama ti ela lungun no fo. Na le tana to lo matua o mare ulu se tama mai o se ua fina mai famana. Na tato lo matua o matala mele na famana lo ua fina e unga i umba nguto lo ua fina mele. O te lo fara lo ua fina mai. Ai le tene le ya na umana mona mai tanore ai mena o te ai na mele. Wala si utino. O ma fanfana ma mastang e rotu e o sina o matu ma. Wala matu lufo i o isoso. Sa pwede ni mena malanga mai ni. O sa umala atu ni wasi. A te ua walu o telefone tu fine la ni usiri. Ofa. Wai lo matua no e Talaleu na wala. Ya wale si sa matou nei lo matou ai. A tingale na fai lo ina mo. Brontua na le lo leota. Le nei lo ai matou. A le lewa na matou le mafuta i tangata matou ai. E tasea tangata matou te mafuta o sala le vai mili le vai le. Ana te le tartala mai e matou na fo matou ai. A ua vean masanga i matinale. I taimi umal matu mafutanga. Na te talatala ua mai mafuanga o matu ainga. De la wei tai au nek. Io le wasola. Au le ua maua mafutanga mai nga wairo matu ainga. Na le walu Talaleu tanga matu ai. Mul maule ni tai au. Ia lofa mai le ari. Io tala tu spaia. Amu ia le walau maru matai. O lo wha pēa o whai. Tātou te ziloa le. O Talaleu tangata fia lotu. E ita tele tangata le halu whasa. O le mea le pēia fia iaro lotu ina wa. O sola atu. Ai tu ua i tātou. Ai mautino. Lau le langi ma le ola wha vau di taimir mulmuri. E a fia mo i ere matai si tia e whatu tua i rea tua. Awala tātou te whanono. A tātou fia. Wa anu tātou tina. Au lai fia i rea i ma lofa i rea tua. O nei la taia. Au tātou te whanono. Ai a moise pati. Vi i ai rea ri. Amen. Taila wa moro o noa. Kasi mai rea tua nei as. O no Yesu.
Koe aso na makukina. Ia. O sila fia o whaingaarea, tangir, o le kamalea ema. E fia paisa muni mau. E winga i le mafukanga o soi fuakinga. E mwhainga o whaingoa o le kama koe ki ngā. Ia ki ngā ngai. Mira ola kukua e mana whaalongo i te whonga o kinga. I le mga o se me pare kong. E ngā ngāle a rufa. E au mai le leo i am kama malamai. Le mea o leeng te mga umia. Kadua ini, apa yang banget dengan mbak kotor, piu, yang makan muai umur telefon, pakai di mana nggak ada terbuat, pengaruh orang nggak mengkui leuki, ayat kemudian muya aula, nang ngerti. Usau e kampai e asik akan mai se penga mara oke ai o fai lo kiga ni lo pese le fia us o walwai au pese lo au beang anga pese na wai alu e usuma pese ole pese ma ke fama vai yo ke ya o ke fama vai fo ke mi mo mau poi i lumar ka ko ainga me se au fi e fa pero suma yo pese to vai a oi tina to fai na oi to fai ta tu e pe to se oi numa to fai na ya o se mun mau e fa ma vai ko ki na ni kula aya na le ko sa mi me ai ni ya fa ta ina na tuano ua tātou la tarata taimi o tātou misa. Lea te whai mai e te marone i whatu lea la tau o le whioto tātou li. E paianga le tapunga koloro nā whionga pai e lea. Tōla iato e whai mawhongo le tātou i te mati a kono le whionga ia, te a kono ia istololo. Le msio whape fo tapu ingal whatua ia ka mila.
e malu lau manofa am tafale o tātou ainga lotu. Se tau whai atu se moni mau. Ia awane tātou tinani a Talaleu. Wa ia msao le sofa talolo isi taimu. Talaleu Filipina Stowers. Tasi ne o tina matua o tātou ainga lotu nei. Mai a tātou malo nei i le tasi iwa lua, iwa tasi le iwa lua, o musa, anga solo mai a lea, maliu tātou ta mai a petelo, anga solo mai a. O le lua afe ma le tasi. Na fio mai ai a salale a kalolo ma le whalitua i a featu. E fia whaile ma tā whale. Na whaalu leo le ma tā whale. I lalo sala kalolo ma le whalitua i a featu ma le whanau. Teimi nao le whionga te a kono i a istolo ma malili. I a tō vi o le ma malili. Sawai i a ua tele na malanga i whafo tātou ainga. Ngase ia le whiunga sala kalolo. O na tu ua fwoi leo le ainga ma tātou ainga lotu. Ai malanga atu i whafo sairi mano si ai. O na tu leo ma tā whale. Ia ila tau lea ia ili tamale o tā vita. Ile liko ili tamale o whai ngale na whai nili moni mau. Sa wha muli atu o le tau ainga. Ale na wha mule le tia ia Talaleu lo tau tina le wha mule. Nanga sa muli mau. E malanga mai a. Malanga mai a. Ale malanga mai na Talaleu. E mo ie le muli mau a am tōna i len whai. Toa anga le lotu. Lau le lo salio. Mai le divine mercy. Mau ia tau tina sa ia. Ai tai mi uma e fio mai ele misale sa feilo ia e fia maleu ta fia o te saufo te ia si mali fa muli o fo le vano tatu te ma futai lango ia o fai fo tele fa sa le lana ma e mana tua o atu fai ngā taulanga i lo tōm tāwhana. Pe telo, Talaleu Stowers wa lelo matua na mana. E ve esa le matawhale mai a sala kalolo. Ma feato, e toi tuu i hala ua manitoina. Tela e o mea i le so le matawhale. Ai a o taimi e whiangai i lo tū ainga ma lo tō whai ngā taulanga pe on wha solo i matawhale o tātu o lutu. O isi temi wale pa au malelo matua. A watu uile wale ie wha muli tā penanga. E sa uroi nā. E le kātoriko le wale ia ntu uiaia. E wha moe moe lelo matua. E o whai a whai ngā lea. E ne riko tā vita o lato uma. Ia. E moe mana i lato taitolu e tau ma whai mai whai ngā taulanga. Ma le wha moe le mea o lai mana o i le lo matua e wha tonu mai no siri. E no mai foi le wha tini. So suani i ai. Ale nganga wha vitai. E sa o tō wafi e whafo malanga mai nisi tai. E leo tu ua i ar tātou mawhitanga wha me tā whale tono tātou e kalisi. Tau tino tu fo e rese mea le kalisi o pa ai. Le tau tua o lo tau tina i a Talaleu, mo lo tau paia, mo lo tau pamalu, o tau boalu mo whanau. E ma se mea o pa ai. E o mai lava, le asana nafi, le lava i mai tau. Le ngana i la le nganga le whaatai, ma le whaamalo atu i a tau tau tulo o tau suafa. Sa o tau lango le whaamoe tina, ina i whaatu mawina pe tātou mawhtanga, whale kalisia, e ala i la o tau matawhale. A leo tau fo i mai a Talaleu. E au tau fo i mai a
I lana I kālesia o lea lava e tautua puna wai ai. Ana me sele e manei e le vai tai au sa. Po aso fo le vai aso e fai tato misa. O le tai mia tau nua i Talaleu, lau lo malosa li o lo matu. Atu ai mai ia, lau fai ngā luenga ia, lua Talaleu ia. Se lo matua sa nau le lo sa liu, ma futa ia Maria. Ia la fa fonga mai ia, lau fion sa la, tau mata, tau la papa, tau ilolo, tau longa, le pai maulungo, tau walu ma fa nau, fa vitai tele. Lo leo fai ma fonga le fiotu, le fionga tia akono, ma le fatua, o tato matua fa lenga. Sa po inga matua e pata wave, me se fo inga matua ia une man le lewa, le nofo mata fale, fa malo, fa vitai. O ame le leisa fai e tato tina, e fai na mo i tato umalava, tato mana tuai, a wani ngalo ia. Talaleu, ia fa vitai tele. E ngai le iau noa na laulo lo solio, wana o lau whanau ma le ainga le ai. Wha maa popo alo lo solio ma le wha moe moe i manui ai. Tato e kālesi o le nuu. Ia mise tonu si au whanau ma le ainga. Ia, lo whaanga muli atu. La whionga te akono ma le whatua ma le tato ainga lotu. Whawhitai mo mea umu. Alo fo tau tuaine o le tato o lotu. Ia, o le talo lava ia mapu e o lofo le tua lo nganga. Wha mai saina fo i tāpo inga i whanau. Wha maa whanwhana inga ma le tato o lotu. Ia no le wala pa ia le tua. Whawhitai, anuia, tau no pa ia le misa.
lau le fio tantu ia ma pa ia tulo atu foi le pa ia ma le mamalu ai ngai fia ia to itu tele mo to itu taulangi le pa ia wa fia poto ai me se foi le pa ia le kale sia nei o le wa o mono talatu fia ngal te fono ia matai ale le moli mau ala ngole fo ka usa wa ngaf o te le loa se soi fuanga o le tinai le tu maftang ai pe o le falongo mai i moli mau ia u fa sofia ia u se fasina na tin tala le titia na tin fa tuanga mo to tu lo alom fa na o mal pa io ai lo tu maftanga mo lo tu tina amu ia o to no falongo mai i le loto toa, le loto tele, ma le loto malosi le nei tina, sa ia taitaina ai loto wainga. I longo fia mo le tangata alofa, i le whatafa i le solomodi, nga le alu ai luma, i le alu i kua i le autafa, ana o luma e alu ai, pe ona, pe tinga, pe mafatia, po ala walangona, e le solomodi, aisea, na te silafia o ia nei a o tau tai au. O tau le lumanai o le ainga, o le lumanai o le ekalesia, o le lumanai foi onu, a se na fauan nafi, e se atu ai lava le aso a toa ma le olanga ma le soifuanga. Ai a sao na fauan nafi, e sao hoi nei ma le anga i luma. Lango Iesua ia na fetalai, e lolo tau alofa ia tia, e lolo tau tausi a polo a inga. A tantu walo lofa ia Iesu, muli ala ma polo a inga ale ali. Au tau walo lofa foi, e lolo tau tina, tausi ma soifu ai, e lana fautua sa au mai mo tau. E le se fautua e leanga ai, leo whalongorongo mai on matua ma, e ma losi e ma e mausali le fautua sa ia fautua ina e ma tapena e lo tau ainga mo le anga i loma pe ana o featu le taimo mua a mu ia o tau te leonisi ainga a se ana whawai se atu e a lea ai ale leia le whawai o le a lava le whale tonu e maua ma mausali whawai o tōru tātou wali o Jesu Keriso. Lena maliu ma toi tū mō tātou uma. Whapenana muri ai pēru tātou ainga. Sori a o lofa i pēi ante ia malana whi au malana ngā luenga na ia whaatino ai. Ina ia tūlai mai au tōu. E ma whaifo ia nau tōu whaia le ngā luenga sa ia whaia. Ia o la mātou te tālo. Iei le nganga o le atua. Mana tua ngā luenga. Ale tina sa ta pena ina mo uto ina ia soifua le teo mai Yesu ele oti ai ola pea nango le oto soifua mai ai ma fatino ai lana ngā luenga lana polo inga lona alofa na sa mai ele i fatanga sa mai ato anga le na alofa ina ia fua mai foi fua mai lona alofa lona anga le ia ola matu talo le ma se fautua nga mo tantu ainga le pa ia o tu ainga e ma se foi no foalo ma grandchildren great grandchildren ia anga le le mo volo to sui fu ma le malos fatino e pe o tu faiva ia na tatu tu titi on tantu amata le to langa pa ia le misa mo moli le ri le tina ina ia sanga sa mai peana fa manuanga mo tanto ia ma o tofo ia manuia le malanga altina ia tali le ia sanga to Mikaele msa ka pe kelo msa te sia le fa tali mai fai toa te tala le fai toa fa o fale na na au na ile ola male manuia fa va manuia nei taia
suafo le tama o le alo o le anganga ko ia. E fatasi le li mautou. E mua na whaatara whātu ma whawhiroai. Mo wholo whātu. A whio mea ma sumai po tu mai la ino le tua. Whaatara whātu i ia iai. Yo tu tele me tu lang. Whaatara whātu fo le whio ma tia kono. Man whatua e maise o tātou e kāne sia nei, ngātu te sia Vaimoso, whātara whātu fōi, o whai ngā lue mati tofi, o whai te au o tātou nu. Ia whātara whātu fōi le, ia malmamalu, o mwhai o na mori mawina, koe saunina o tātou tinaia Talaleu Filipina Stowers. Greetings and welcome. I welcome you all to our church today as we come together as a one family of God to witness the life of our mother. We gather together this morning. We know that it's not easy to overcome, especially someone is very dear to you, your mother, your grandmother, your great-grandmother. So we are the people of God. We have hope, and we believe that Talaleu is in a better place with our Father in heaven. Tanto iai nei taiao, tanto mana tunatu ai, wala au le tua, uina mai ana whamanianga, mai seno na nganga e taitoru ina, i al tātou sauninga i le nei tai au. I al teimi nei, o le teimi o le whafaunga, o le whakisonga. O te sausauina, e tina maliu, o Talaleu Filipina Stowers, i le vaisa. Whamanatu ai lona papisonga, o whai mai ai la apostolo Paulo, o i tātou nei uma na papisoina i a Keriso, na papisoina i tātou i lona maliu, o te tānu whātasi ai tātou mai e le papisonga, i lona maliu. E tātou sāwavari le ola toi fuataina, pei ona toi whātuina mai o Keriso na ieu oti, i le mamalu le tamā. A wā whai o whātasia i tātou le whātusa o lona maliu, e whāpea fo i tātou i lona toi tū mai. Talaleu Filipina Stowers, i le aso lo papisonga na tuina atu ai, le nei e pai pai o whailonga lo tofi Kerisiano. Ia e ola ai se o langa whapa ia ina mo le li. Ia wha ofu oe le au angelu la e o tau samanga, al te mai maa moe le maa loe wha vau. Talaleu Filipina Stowers, le aso lo papisonga, na tuina atu ai le nei malama, i tausinga o mātua o mātu tausi. Malporo ina ni susuru le nei malama i loo langa. Le taiala malama o Keriso lau whainga malanga, i ola e whāwawau. Talaleu Filipina Stowers, le aso lo papisonga, na e mana vaina ai sango le ola, o soifua o le tastor paia, o whasoa mai mo oe le nei o langa. E mana vaina pea le nā sango le ola,
I le fioanga o le atua tāstou pa ia I le malo e whāwau. Tātou tangata masala masasei, le māma le tua e teni sasi e tātou, e ngapi ai tātou, ai pangalea o le tua lama le alofo la vaia. A mangalo fo tina nei, kai ainti o sei le māma o nā tua. O leo mapuatu no nā ngama, me lam se whamanga longa, e whanga mai a te ia. E maiso I tātou uma o poto li nei tai au, e tātou mani punatu ai e tātou o masala. O te tātou le tua, e ona o ma o tō soe, o te wāsa la mai o mawhapama, mai a oku ane o mana kuia, tā whai wena o le whikai, o masala, o masala, o te wāsa, o le mea o te mea whaia mai o kia, tāo kia, a wani mana kia o ma, o tō soe, o tō wāsa, e ino o tātou whara. Ia o mai a te tātou
le tua mama nai o mātou te mā, mātou te whātua tua malosi, o lo walo na maliu, ma toe tua e le ola. Mātou te tatalo mo lo mātou tina, ia Talaleu Filipina Stowers, wa o ti ia ia ke viso, ia toe tua e ia le aso ngā taanga, e au ai le mamalu o ke viso toe tu. Le o soifua mapule, whātasi ma oe ma le anganga pa ia, o le tua e tō tasi mo le whāvavau lava. Amen. O whalafolanga, potolo na tau potolo, whalafolala na whaipu mua I le iwa. O le matua, wana tali le leia I la tau e peo le taulanga mua. O anganga o e amia tonu, o loi le ao le atua, I le oti a foi la tau I puapuanga o le oti. E mata o oti la tau le wawa ai, a e wale leo. A ua peo se mea whati ngalo la tau I ungo, e peisa I ua whaumatia, na ua la tau whamawai mai tātou. Ai o loi le manuia lava I la tau. A whai foi ua popoanga atia I la tau I lumo o tangata. A ua atua lo la tau whamoe moe I le ula I whawawau. Ua iti nai mea na la tau ti ngai nai. Ai tele lava lo la tau taui. A ua tustafoina I la tau e le atua. Lewa na mau ai I la tau. Ua ngā lava I ateia. Wana tustafoina la tau e peo le auro I le o ngā umu. Wana tali le leia I la tau e peo le taulanga mu. Na te sila foi a te la tau I o naso. Ua tūpo I nai. E whepulafi o e a mia tonu. E emo I la tau e pei o le afi. E sosolo I le wau tutu. E whamasino ina I la tau o nu ese. La tau te pule foi I nu uma. E whailo la tau atua ma tupu e whawawau. O I la tau e whalanglango I a te ia. E malamalama I a te la tau. Le upumoni. O I la tau e whamaoni a te ia. La tau te toa mafuta ma ia I le alofa. Awa o le alofa ma le manuia. O le tofi lea o ona tangata filifilia. O le upu a le ali. te taitai a te au I tawhatafa vai ta whelemu. Na te whawhoisia mai la uanganga. Na te taitai a te au I alale a mia tonu. Ona olo na
lea leanga. Wow, e tate whata si mau. O laula au malau to o. E whaama whana ina ia u. Te lau mai mea I lai mau. Ilu moe I tamai a te au. Ue whau ina launu I le suau. Ua tau masua sua la uipu. O le ala ue so malo wala o tena whawhai le whaleo le ali ia so e te le lava Evangelia matayono no matau peluma. Ona fai pu mua ile fai pu sefulu malelua. Ia to oli ma fia lava. Wa ile langi lo to tau I tele. Sila atu Yesu le moto tangata. Ona maliwa ele o ia ile maunga. Ono fai lalo. Ono mai ele ono so ia te ia. O ia fetala yatu. Mao atu ia te lantou. Amu ye matativa le nganga. O ai o lantou le malo le langi. Amu ye whano noa. O ai wha ina I lantou. Amu ye anga malu. O ai whai mo lantou tofi le nuu. Amu ye fia ai ma fia inu I le ami o tonu. O ai mao ona I lantou. Amu ye alo fatu. O ai alo whaina mai lantou. Amu ye loto mama, wala to te lo atu le atua. Amu ye fatu puina le file mu, wa ta ua I lantou, o atali o le atua. Amu ye sa waina o no le ami o tonu,
Wai o lātou le mālo le langi. A mui o tau pe lātou upu leanga. Ma whasawā ia te o tau. Ma lātou tuaina pe pelo o tau I mea leanga uma o nao hau. I o tau oli ma fia lava. A wā I le langi lo o tau tau I tele. A wā na whapea na lātou whasawā I perefeta. E na mua ia te o tau. O le tala le leia le ali. O le anganga o le ami o tonu, o ia ao o lo tātou o tua. E peo se me le anga I le vaai e le valea, au mapu antu o ia I le malo e whāwavau. Tātou whānanau mai, I lau alo tātou tina atu lau. Taimi o tātou pepe mea. Ina ua urufale mai tangata fau le lalolanga. E fisi msapai e le tina ma le tamā o se tala fia wa ia se tangata fo o le mea lofa le tua. E urufale mai loa le tamaititi po le tentiti le lalolangi o le mea mua le iai o lima o mātua. Si ia le tina, si ia le tama. A leo tātou whanongo longo e tusi al poto le nei tai ao. O le anganga o le ami o tonu mo ia ao o le tua. Ringol taimi tātou te whananau mai ai. Si tātou lima o tātou mātua. Ai aolo taimi tātou te tuua ele lalolangi. O si tātou ia ao le tua. E se foi mata mo fio le tusi poto. Mai ia tātou. Wa o tangata e whanau mai iei foi taimi o ti ai. Amu ia talaleu Fatima Teles tausanga o loni soifua. Sa soifua maola mai ai o ia. O le mea alofa lea le tua. Ia te ia o le tele o tausanga. Na soifua maola mai ai. O se mafutanga umi foi au to umole tau tina. Ai o le ase umi o se mafutanga. Ai lava le taimi muta ai o no le oti. Ma o le oti foi. I lei se iso I tātou a me tu ma te e atu iai. A o mai lava le taimi o le oti. O lona taimi lava lea. Ai upo le atu nu e fai le moto. Fai foi le matua. O lona winga. Po le matua, po le laititi, po le mai, po le malolo, po le mativa, po le mauoa. A o mai lava le taimi o le oti. E pu le ale oti. E le whaavasenga ina. E le whaingofie la le oti. Pe a o mai I to tonu o tātou ainga. E le whaingofie ona o vala le mafutanga. Pe ono whai atu, ai maise se tangata e pele ia tātou o tātou mātua. Mātua o tātou mātua. Pele a inga ai o vala o na leoti. O le mawhauwhau na le whai mai ai le poto. O le mawhauwhau na o tātou a o mai lo leoti. Wa umai loa.
O le isi isi mea. Ai whai mai le whionga pa ia le tua ia i tātou. There is life after death. E iai le o langa atali. E iai le ola i le uma ai o le oti. Ai se a. A foi o Yesu le na toi tu mai le oti. A le foi na watu whawhine le tunga mau. Ai watu a wanoa le tunga mau. Feo ia Yesu. O toi tu. Ta lepe ai fai to toa le oti. O wale o tangata le ni toi tu ma le oti. O Yesu. O le atala le amai ai tātou lau kerisiano. Yesu foi na fetalai o au o le ala o le pumoni ma le ola. Le ala watu lava se tasi tama. Pe ale hui mai i atia. O tātou wala i malo le o tātou hui a Yesu. Le foi la o tātou talitonu o i tātou o tangata lolotu. Tātou tangata whātua tua, ma o tātou talitonu, e le māsarusalo, le malanga al tina. Ma naia mori mau, whaalongolongo, i vitu tifo i o le soifua o le loma tua. La o tau talatala noa, mana tua pea, i memories, e le mwhaio na ngalo ai, i lona soifua ngalue, e o le mori mau, Fionga te telefono e amateia. E ois tangata e toanga i lotu, tangata whātua tua. Runa winga, wa lava tā pena lana malanga. Wa lava tā pena lana whainga malanga. E leo tu e tau māsa salo. O ia ao le tātua tua. Ai whai mai le whangiria e le nei aso. Ia o tau oli ma fia fia. A wā lo i le langi lo tau tau e tele. Papena foi tātou. Tātou oli mwhiwhia. A wāl tātou tau sinionga. O le mālo le whamamau. Pauar mea tātou e whai. O le tāpena pena. Tāpena pena. Prepare at all times. Because we don't know the time and the hour. We never know if tomorrow will come. We never know if the next hour will come. Tātou te le loa pe au lia tai au. Tātou te le loa mai le aime se loa pe au lia lea mai asu. Pai pau le fe au mo i tātou, whaafetai, malu sifuru mautu tau sanga lo matua, le whaamonianga. Whaamonianga i le tua, o a mia o ia, tele ia tau sanga lona soifua. O tātou o lo soifua maola. O ke loa ele koe au ngala ula unga ia Talaleu Filipina Stowers. Ai au ngā mo tātou o lo soifua maola. E tā pena i fo i tātou o wā tātou te le iloa, tātou taimi. Ai e tātou tā pena masau niu. Ia o mai taimi. Tātou fia e feoti. E wantu i le mālo e whaavavau o whaatali mai ai le tātou tamā. I o le whiau le nā, i alo whangia e le tua, i al whanau, pa i e ainga, whaavavau, whaamawhanawhana, o i nisi o tau e malanga mamau mai, atunu mamau, i ono lo tau vale alofa le tau tina. I a whaamania le tua i a tau, i lo tau si matua. Whaftai mo ana ngā ruenga le sa whai a te utou. O ke roanga le ngā ruenga le alomatua lea. E le tū le lei fo i o kou whanau. E le mwhailanga ngalo. Wai oke e whinau i mea le lei. Ia mo le lumana i o utou whanau. Ia, Talaleu Filipina Stowers ia manuia la malanga. Pamnia le tua whaaftai i lo sao ma lo soifua ngalue e ngante le ka le sia le ainga ia mai se fo i o whanau. God, we thank God for the gift of your mother to you
your family. We thank God for the gift of Talaleu to her church, her community here in Vaimoso. And we thank God for the gift of her to all of us, brothers and sisters. Ya manuia tele le yaso, lona to sanginga. Isang fortama malealo, maleangang pa iya. Amen. For our Grandma Pina, that she may receive the happiness of eternal life, promised in her baptism into Christ's church. We pray to the Lord. For the sick and grieving, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Lord, we pray for all who are suffering in grief and sorrow today, that they may know your comfort and hope. We pray to the Lord. For all gathered here today, that we ask Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life, to lead his people through the gates of death into eternal life. We pray to the Lord. For the grace of a well-prepared death, that when God calls, we will be ready with the lamp of faith alight and our baptismal robe unstained. We pray to the Lord. Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. We pray for peace in our communities, our nations, and the world, that we may all work to build bridges and heal divisions. We pray to the Lord.
na utawana maloto ele tua le tamai ona le manauma Talaleu Filipina Stowers. Filipina alofa ke viso Famoso Mato Tina. Ia ia sa whakatua ia te viso, o ngā lima no ni ao. O la mato o renga nei, o no ke viso no mato o lini. E whatasi e ni mautou, asia e o toroto, tātou whaftai e ni o tātou tua. Le te mai o le tua, so fua whaarau, mai o le marosi malau. O se mita mitama whaia i mo mātou, ia le whaftai antu i ante hoi, ala atu ia Yesu ke viso no mātou o lini. O ia le na toi tū mai le oti, na tawha i ata o le mātou whāngu moi, i le toi tū. O le whānau noa le oti, na tūpu mai ai, i wholawholanga fia, o le ola i whāwawara. Le ie molo nuu whātutua, o le ola o suia e i whāwaimu. A oti e tino, o le mātou no fuanga whālau ni, mātou te maua se no fuanga whāwawau i langi. Ma le ala lea mātou te au whātasi, ma angeru uma le langi, e vili atu longu maru, a mātou a wai lantou pese whaitu maru, o lou i ngā. No maea le tau mawhtanga le tango i e ipu. O tu e watu i e ia te oe whaftai ma le inga. O tu watu le ipu na nau so o ma uwhape atu. I nā whitanga fia o te uma, ma whihinu uma i ai. O le ipu le nei o no toto. O le toto whenga i na fōma le whāwawau. O le a whamari ni ina i o mo o te umu tangata uma. Ni i whamanga wina i o misau. I o tu whaia le ni sau lima, o whamanatu, ia te a. Ole misterio o fato tua.
mātou te whāwhtai atu i ate oe. Ina wai alo i e mātou e te tū i o ruma, ma au ngā atu i ate oe. I sosoni mai a mātou ruma, o e o mautu whaanga i le tino mai tauto ke riso. E i whātasi te si o mātou, i le mawhitanga i tasi i le ngāna pa i. Le ria i mana tuana o kāne sia i le lalolani atoa. I mātou ola i le alofa, whātasi ma leo sfu man whā, o mātou ka māpa ia. Mo sese o mātou aki e ki kupo, o le tua e na sāuma, o le au no fuhoto, o lau o whai ngā ruenga te tofu, o lo nuku o mātou, o poto ma whātisia i le tai au, mātou tāna whātasi, e pati patia le soifua, na rue o mātou tina nei. E manitua ki le Fatima, Stowers e na walauria mai le ni olanga. I pati songa na oti e whātasi ma ke miso. I whaka i nā fōi, ona mautofi ia i ona toi tū. E manitua o mātou mātua a inga, o usa ma tu whawhini. E lātu uma fōi atu o lātu māturonga, man whāna moe ni toi tū a. E talia i lātou, whātasi ma tangata māni uma, i malama o lau fio. E rofo mai a te mātou malama, i le ia mātou au ngā mātou te au ngai whātasi, i le ola i whāpāu. Mā ria ni tina tāpu o le tū, i o sefo pa ia o rani tani. Whātasi mā apostolo mo le au pa i uma, o e na whātino ina rofi na ngalo i tūpu langa una. Mātou te whirivi ma whāni rii, whātasi mai lātou lau fio, ka lātou i o ngalo o Yesu Keriso. Ona o ia whātasi ma ia na ia te ia, i le mawhitanga ma lea ngā pa ia, o le ina ma na maru atoa wa lau fio, i le whāmawau lava. Soson mai ro muti vale. E sa loto tu mawai matu mai le ansala. O mawai mai atu na lunga uma.
mātou whātou tali, man whāmoi moi manuia, mole whio mai o mātou whaola o Iesu Keriso.
Tau le tua tu sa mima i tanto mo I fama vai tanto tina o maliu Fatima Stowers e fai loa tu ai tanto lofo ia ti fama fanfana I fo I tanto o fama vau fama losi fama moe ma le mautinoa tu e fatisia I tanto I le lofo ke riso man malo o tu I lalo ai le oti e fama vau o le tali le alie e manatua ua pei o lefuefu ma le lefulefu I matou pei o le mutia o matou aso pei o le fuga o le vao le alie e manatua pei o lefuefu ma le lefulefu I matou pei o le mutia o matou aso pei o le fuga o le vao le alie uma limi lau toto mo le matou tinane ua maliu e tali le leia o ia I o ruma le alie e manatua e o le fuefu ma le fuefu I matou e o le mutia o matou aso e o le fuga o le vao e alofa fua mai ma alofa muti vale mai le li te le ngese lona tosa e tele foi lona alofa le alie e manatua e o le fuefu ma le fuefu I matou e o le mutia o matou aso e o le fuga o le vao ia tātou te talo le tamae o matou tuina atu o matou tina I o au o matou taofi foi e toe whātuina o ia le aso ngā te anga whātasi mai lātou uma na maliliu o ia ke riso ma ola ai o ia whātasi ma ke riso e whāwawau le lie whāwhunga mai ala mātou te talo e tali le leia o mātou tina I proteiso whamawhanwhana I fo I mātou I le whātua tua o mausali mātou te whitai ai uma ia ke riso I le mawhtanga malawa fio Matasi ma lo mātou tina nei e whāwau o lo mātou talo le nei alatu ia ke riso lo mātou alii Amen. Eternal rest grant unto her, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Eu tanto também mai ai um também priam shine kaiau fatu te lava e fioma te akona mai roa e foi fioma tama fale no sumunjaka te telefone e se o e o lavo tanto casos que vem, a tua força fatai e aí, o tele, o plano, o paolo, o mafa, uma noite na lei que eu matematizar, aí,
se foi mama tina na tua pena foi o teu fana para mamai e tu mau tu ya vai patia se foi na nei maro lava fai tua maro teu se tua maro tua lo se tu tina e lewa a minha tua e lewa tu na o e foi na nalo fatti che in lei sai foi da molto male ai me se foi na ansia e sono sia di Vaimoso nei tanto ai na pese parte gere lava mo vi na mato mo fi o le tua dai forma na pese fi ama il farlo longo mato mo fi o le tua marore poi tauranga yara io tu si fu mari a mio tele le tua ya to per fuori tu ma quando vai a tale la mia tanto poi una vuoi mai le yaso con paulina e tu sa mu martinane e shota panavo famiglia le tua ma era rota tanto e un muriato non sa e ora olor sana tumam ia tanto titalo ia tua lo vado Gesù che riso non voglio ya ma con sacramento non tutto il punto ya ma non va poi con la mano lo malo e la famiglia lo mato Talaleu Filipina Stowers. Lena wai ni tanswa. Ni owa te tanswa o le ora o sabua e viso mo mato. Ramano lena le ono ke viso no mato. Patasi le pauto. Lunga ya to malava amyana le tua le oa le tama le aro malana ma figlia mo che viso
Ie Iesu te riso lo ta oto li tunga mau ia so e tolu. E whapa ie na i tunga mau i lato uma whātua tua i lawa fio. E ui lava ina tānu mio lato tino i lele ele. Aro lato wha moe moe, lato te muri a te oe i toi tua. Ia mapu file mura mātou tina nei, Talaleu Filipina Stowers i te tono le nei tunga mau. Se ia toi whātu ina o ia, o e lava o le toi tū ma le ola, le ali ie, Iesu, ia wa ai lo mātou tina i le malama o kuponga, i le malo o lo e fio ai, whāmavau lava. Amen. Ua walauina e le atua, Talaleu na tātou tina, mai le nei o langa. O lea fōi o tātou tāuni e tuulona tino i le ele, na whai ai o ia. Na moa i toi tūke riso ma o tātou i loa, e toi whātuina e ia o tātou tino au mawale. E whama maruina whātasi ma ia, o lau o tātou ina atu lo tātou tina i le lii, na te tali le leia o ia, ma toi whātuina lo na tino le aso ngā taanga. Tātou tātou sanga lau tele. E tātou te talo lo tātou, o tātou tina i luma o lo tātou rio Iesu ke riso, o le na whetalai mai o au nei o toi tū ma le ola, o le whātua tua mai a te au e ui lava ina oti, ai ola lava ia, o tangata ola uma o e whātua tua mai a te au, e le oti lava e o le whāmavau. Le liena e tangi le oti o la wola salo,
I le whamawhanwhana mai a te mātou whanau noa. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Le alie na e whatuina tangata wot. I e foina le ola whawavau i lo mātou tina nei. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Le alie na e fola i le pāngo tāna salamo. Lua te whatasi mai e le protaisi. I e whaurufale lo mātou tina nei i le manuia o le langi. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Sa wha ta ele ina lo mātou tina i le vai o le papatisonga ma whauina i le suahau o le olotanga. E whaofi a te ia le mawhtanga a le aupa ia. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Le alie sa whangaina lo mātou tina i lo tino ma lo toto. I e talia o ia le la ai o lo malo i le langi. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Le alie e whamatala loto mai a te i mātou e whanoa noa i le maliu o lo mātou tina nei. I a vea le whantua tua ma o mātou whamawhan whanau. A le whamoe moe o le ola whamavau lea. O la mātou o lenga lea le alie ma le whantua tua lava. Le alie whawhonga mai. Tātou talo fantasi le talo na o mai o tātou ori. Lo mātou tu mai o le langi, da po ia lo swafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo whingano le langi, e lo whaia langi, e whai mai a te mātou i asu nei, a mātou mea ai tau mreas, e whamanga mai a te mātou i a mātou o sama, e mātou whamanga o nā, e whangaranga mai a te mātou, au foi taitaina i mātou le whasosonga, ai lawe a i mātou mai le nama. Te olofa Maria wa tumu e karsia wa ia te oi le li, o Maria oi Fileuma, Maria oi Jesu le fuolo wana, Maria pa ia e tina le tua, ta si mātou tangata amsala, Yona kone ma le tuaso mātou o ti amen. O le viinga le tamama le alo ma le ngang pa ia. E le viinga le sana tama e whape fwoi o kone nasa. Yesu e, amanga mai a mātou sala, ia e mātou ma le awhi i whini, taitai a ngama ma le langi, maisa ngama e kua mātia. Ia tātou ti salo. Le tuae whapea lava pea oi, e le iu au tausanga e le mawaelo walofa muti vale. Se i mātou sanga manatua e pupu le o langa, o le aso fo i e oti ai, o na o lau fio e sila fia. Ia taitaina i mātou e lo nganga pa ia, i ala o le ami o tonu, ma le ami o tua, i aso uma o mātou o langa. E mātou au auna i lau fio, i to tonu o le mawhtanga o lau e kāle sia, i le whātua tua mausali, ma le whāmoe moe mautinoa, ma le alofa i tangata uma. Mātou te unu atu ai le fia o lo malo, e ala ia ke riso lo mātou wali i. Amen. Talaleu Filipina Stowers, oi o le fuefu, e toi fu iantu i le fuefu. Le ia e fo ia te ia le mapusanga e whaamavau. Ia se suru foi lo malmalama ia te ia. E a le tu nava. Tanto ese pese a Maria. Io mi veroni. Maria,
whaatasi le lima outou. Ia whaatasi o ia malo ngama. E lunga ia te outou malava, whamilianga le tua e le aunoa, le toma, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Voi le manuia, ma le file mo ke riso. Le tuai whaatai. Fatasi per Jesu maoe, kausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et I know your life on earth was trouble, and only you could know
know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, son, on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day He left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Kamar pali ke putih. Jangan mengkoi buah baka wami. Tapi kalau mereka war tio kamar pali, tio air makai. Jangan mengkoi malu sori buah baka wami. Mengkoi ya unge bang de ua. Kalau malu ya koa, juga malu dapat dia war. Poi mau ke wale ya tu anga malara kan makubaya ni bae mo kayau mengaku dia nang gomela de fala eu sei ele kula ya wa ko le ko ka ba ko ni kayau ma dengan kaluar abu boka abu wa ka bukan Ai
O ke karkongo lea wa ka o koi vaonga la ngasi. O kaya foi le papaka, mar papa sau mar papa ila. Ava maior kama ngala ngongo. Lea wa pola pola fakwaki, ma ki aki makani mali e fi sango makaki. Lea wa kufala kulama kulima le lupe. Ao le lupe ar fausi. E iau me whai raka ko lasa kupu. Wa ka oko ae, ka oko I maoko. O le mansa ngā mani maruani. Wai lau leo whakauwa. E whai ma whonga kau mamori o ai gangarua. Sei wha leo ale ngango le whakitai. Wai na mga kuange o. Le asiri pala sa mua ilu ko le maunga. Pe upe whai ai nganua. Wa mau anu ngai, le kua le malo, le whiaunga ia. Kui konga makoe. Ia portinaro mei ainga wake wala au, ma ia le. O moli ia nganga le whaafukai, la whiaunga patene. Ni kai. La whiaunga kai kai o sauginga. Ai kai ngange foi. Le lango lango sua le whiaunga I kako. O leo wala ulau sale upu o le kua. O se whamaro si au. Ao se whamā whangwhanganga, ia wana monga. Sula le kihua le mako. E le kau make hoi, le mako ke seru atu, le ngaru no whai. O se sila ko whonga o le kua le asa. Ia mako aku le nganga o le mako ki ngā, I le ora e whai. A kai au whiunga ta matpani, mua whakawame. Ke rei ngaungi. Mese, iau mese ese, iau kuranga whaaruka, ngai kua le mako. Kai le mori mahuinga koe sao ginga o mako kinga. Whapea lea. Anu maia. Ka mo whai aku ai unganua. Waka aku bango mo whai ma whapsanga iai. Na mo pionga pakele. Na ka mo whai aku se me aroku whakawa.
La pupila ngal kai kai sabi. O ia la pupus. La pupila ngal kia kong. Tol, vaya, vaya, pupus. Narupa kau au ia ai lalu. Jangan berkuah ya Pak Kawan. Lalu pergi kuah ai lalu. Maaf. Ya, kalau nggak mau beli dua, jangan bisa. Woi, ya, lalu Pak Kawan ni. Woi, so boleh tak? Nama yang dua. Ya, dengan kamar palu, tunggu makaya. Lalu Pak Kawan ni. Tapi ni kalau lagi, yo ayah kumpul bangkoi. Ya, kalau nggak kita, banyak kau bayar lalu Pak Kawan. Hai. Ayah. Yang kecil. Makan. Ya, laut sungai kuah. Jangan terkait dengan konstitusi. Harus perfect. Aku kalau yang kaya dia kuah kuaya. Itu mamalia waka unahinga ubihiga dia kuah. Ya, orang pakai sepak dua dia. Kalau pakai, banyak konstitusi. Harus pergi kau pergi kiai ai dulu. Makai mai, kali ngai palolo, ni mai Vaimoso. O palolo mo luka. Ya. Ya, ya. Buat kau faham lagu ada kali. Kalau kau yang pusat. Ah, dia boleh mempunyai yo kafe. Jangan bakau di file lelai pula file. Bisa buat menguya. Bisa kafe saya boleh lang. Ai kau kumai yo dewa, mai kumai. Kalau awak kau dia yang kaku, dengan kau lang yang kaku apa? Ya. Buat, ya, buat, apa itu sih? Ya. Kau jangan kata kau oleh Malaysia ini Vaimoso. Ya. Kau jangan kata kau. Itu kerja kau mungkin kerja apa? Ya, kau jangan makaya. Kalau harus pakai barang kompanya kiai air kedua. Kau tak Malaysia Vaimoso. Ya, jangan kata kau. Mengaku dia pas kuliah tak kembali ke sifat PKI komis. Ya.
Ya, dia akan bayar pun ni. Dia sepan. Kai dia dia faham kumat. Yo se buka o kamu nak. Lalu lama. Lagi sekali ukon. Ya, kai. Dia umai kipai lu dia kuam berapa perangan. Dia bayar Victoria. Ya, belakang dia baik. Ya, dia bayar dia nak ke waktu paman kai. Ya, mengaku ngawa. Ya, sempal pala saya tahu yai, bayo ai ngalua. Ai mengaku foi, afai wale solo kikele, ulo pan. Jadi macam salwa, ya mau ponga kofi bele langi o ka faiva, ya wa fo ka ko si bole la baboy. Ba ko dole malanga pa doan. Ba ko kalo merilo. O ko nia la o ka paken. Ya kau masua lo wayen. Ba ko mo le kua la kugawa. Wale ako la awal febela. Bawar ko papa le kua. Awang ya ganga ya kele mtao mai. La wo pega ka como le que la lango a mo doy. Bawa so filngalo. Wala ki anga mandara ka. Ya. Di wala lu bes ngapa kulua ngaku. Bayi tu ka masfali. Ya, bawa la ko papa kele sai di malo de tua. Ya wala si wala ki anga mandara ka. E fa te foi. Mo ya pa kawan ya. Bawa so filngalo dia wale. Kama na moingo de kalisia como Vaimoso. Kileua sea ya. Bawa ko fama tele ya bawa na launga. Pora pui ya war vai fakko mo pale ya mese makau ya uka ka ko fanya. Dia tua mo ngalo baya bawa ru ngai ko man. Bawa se ko na ule ya. Ngamo ba ko bawa de ola man ba si mene tua pa tai. Dia kipea ka fokwa. Talaleu Filipina ya dango. Kofi ka kumu ya. One te kusi dia na roko ka au ye ai ga lua. Tuma to. Ye ko mo por masa suga ula ngai papo. Wal ba nga kalai. Kalai ai sale ko foi. Wal lima mo ko al falo polo fa ko ting. Wal po ia ka papo. Ya li ka o mai na uyao. Wal mo malu ya ko isa le ko. Ai ka yo i foi. Ye tio wal fanga. A pe wal mo ko ya kal mai wao. Mo malu ko fa. Awa kuwa. Ma ko fa wo. Ko ia ma. Nga kalam. Ole so. Ya. Ka ye ro leo pe mo po ka mo mod. Wale tio ko pakele. Ya me se foi flor aqui a Congo. Ia lo ponga bueno. Ya kangange. Ia le kale cheguei, wale pior que Congo. Sumar kamal fale me foi mo kuwa ya pakawabe. Ya me foi kolenga le ngwa mo kuwa ya mo lewa. Wale soma. La que o mai cara mai ao. Wa ko sa wingo ka ko kunga. Ya, le so. Eu kamai ula, o kepa ula le so. Aisha. Mau rumah ni kaya, baru kau faham lalu mau rumah. Ya le selen, ia le pango pie, ya le pergi le kuah, le bunga awak, sama mau le so, wah peleng le lagi wah malo, kui kau makai, ya melelei le kuah, kui pakai kubah kui susu awala, ya siapa kau mau le so, ya peleng le lagi, ya le makai kalah, melelei le kuah le so. Kapualan malangan kinga. Ya, papengal pa iyo ay ngalua. Ali liumay ba yung sino pa kulua. No se ko fal pio ya pakel. Ya be se ko. Tomo ki ako mo long suwa. Tunga le ko soani. Ya, pa se ko pa iyo la papengal banga. Ya, ese pa iyo ngai ka le sia. Power ko fal kamal fal mo le sori mo kuwa ya patawabe. Wal pa ko panga ya u mbang lewa. Bola ninguém go para cá. Alô, carai, tia, vai lavar o fogo, vai para o fogo ali. E eu lá por mal, eu não fui na frente, lá vem um papel campo, uma pedra. Ya, vai fumar o fogo lá por mim, caiu, mas não para lá.
Ua tau si ui tamoe moe o ni kai au. Karo ye manguia le whainga mananga tina. Manguia koe kako whamuri. Ala kako whai, usua ko te mama le alo, ma le nganga poia. Ko whawhetai, whawhetai, mātou poto katasi, ono lo finangalo a mia e tina e tui mātou. Ola mātou talo le rie, o le susia ma le tamau ainga o whamau mauina e le ainga le yaso ono le maala au na ufia le tina. Le rie zui e whamanuia, le whatutupu e ainga tau me o poina le yaso. Ina ia maua i pēra tamau ainga whale o langa nei. Ia ai tatai e mātou le tamau ainga o le langi. Te e whamanuia le au fia o ia nei na fionga ia patele ma le nuku nei. Ai ma te foi o tō uma ainga fia i o tō tūlanga. Ia anga le leile ari ma ia iaila na whamanuia. O le ana mātu talo ma le orenga ia keriso mātou ringi ma le whaola i le whamavau lava. Amen. I le suako te maa ma le alo ma le ngā koia. Amen.